Today, we still talk about another SQL showdown. Na except versus not in. Na we wan talk about, so we'll compare the two of them. This na two query boys wey dey help you remove data from result. But who dey do am better? Is it except abi not in? So dem dey help you remove wahala from result, yes, but they get their own special styles. Make I show you. Imagine say you get two guest list. List A na VIP. List B, people wey don chop rice already. And now you wan know people wey never chop rice. So see wetin you go do for here. Number one, you fit say list A except list B, or you go say where name not in list B. See am for screen so. Now, mo look the code for screen using except. And then see this other one for down if we dey use not in. So you see, both go show you people wey dey VIP list but never chop yet. But the way dem dey waka go get wahala. So wetin go happen if already chop get one null inside? See the way I write the already chop for screen o. If you use not in, omo query fit break o, or e go return wrong thing because of that null. So that null dey confuse am. See this code now for screen. But except no dey send null wahala like that. E dey act very matured. So you see the difference. Then if we look under performance wise, mo talk am performance wise. Except dey sometimes run faster. Yes, especially for large data sets because database dey optimize am better. But not in dey more flexible when you wan do extra filters or combine am with other conditions. So who come win like this, except or not in? Well, it depends. Use except when you no wan stress about null at all. Use not in when you need flexibility. But sha, beware of null wahala. Then for complex logic, consider left join. Yes, where is then null too. Consider those things. Anyways, like this video and share. Una know now, I go always dey bring this kind of content give una.